Loron di'ak ba maluk rona-na'in sira hotu. Ha'u-nia naran Pascoal Soares. I iha momentu ne'e ha'u hakarak konta uitoan kona-ba esperiénsia moris nian. Dala barak afetu tebetebes, maski ema balun hakarak esforsu an atu bá eskola. Maibé família sira la tau importánsia iha edukasaun, tanba haree liu ba kestaun kultura. I ha'u husi Ermera, ha'u-nia aman, nia ema ne'ebé tau importánsia tebetebes ba kultura. Dezde ami seidauk moris to'o agora, ninia importánsia ne'e ba kultura. Agora ba edukasaun, nia nunka tau importánsia. Tanba ne'e, ha'u hakarak konta istória ida ba ita hotu, atu nune'e loke ita-nia union ita-nia laran. Iha ami-nia moris dezde uluk mai to'o agora, kultura mak importante iha família. Agora, ha'u-nia aman, hanesan ohin ha'u hatete ona, nia haree liu ba kultura, kuandu susar ruma, ema halo lia husi família umane mane foun, ka iha uma laran, maun-alin sira seluk. Nia sempre iha oin. Agora iha udan boot, iha uma dala ruma hahán la iha. Kuandu iha lia ruma, nia sempre tau importánsia. Karik ema mai hatete dehan lori osan 2 juta, 4 juta, ka ho karau ida, tanba mate ne'e kona iha odamatan, ne'e maski nia osan la iha, ka karau la iha, maibé nia buka meius oinsá atu deve hodi fó ba ema. Agora, kona-ba edukasaun nian, nia oan sira ami ne'e, ami barak maka tamat SMA de'it. Tanba hakarak kontinua iha ensinu superiór, maibé kondisaun la iha, kondisaun finanseira la to'o. Entaun, ami hotu-hotu para de'it iha SMA. Depois de hotu tiha, barak hola feto ona. I ha'u-nia feton sira na'in-rua mós hola mane ona. Sira hotu-hotu ne'e la iha nivel ensinu superiór tanba hanesan ohin ha'u hatete, ha'u-nia apá, amá la tau importánsia ba edukasaun. Ha'u husi ami na'in 11 ne'e, to'o iha momentu ne'e, ha'u konklui ensinu superiór iha Brazil, tanba iha kongregasaun suporta ha'u, ne'ebé ha'u konsege termina ensinu superiór. Ida-ne'e esperiénsia ida ne'ebé loke ha'u-nia nian, loke ha'u-nia laran, atu konta tanba saida maka ami iha interese tebetebes, maibé ami la la'o ba oin. Tanba família haree liu maka kultura. Ha'u-nia apá, ha'u hakarak hatete loloos katak dezde uluk mai to'o agora, kuandu ita hatene katak karau be nia fó ba haree liu ne'e, liu 20 sira-ne'e. I osan barak liután. Ida-ne'e, to'o agora nia rezultadu la iha. Maibé to'o agora nia hakarak defende nafatin, kultura mak importante. Kuandu ema ko'alia kona-ba kultura, nia mós lakohi lakon. Maibé nia la hatene katak nia kultura ne'e nia konsekuénsia iha buat barak. Iha família, ami moris la hakmatek, dala barak ami apá ho amá rasik baku malu, baku malu, baku malu. Tanba saida? Osan la iha, hahán la iha. Osan la iha tanba saida? Ami kuandu ukun kafé, bailoron servisu mate-mate, osan rai hamutuk hela, hodi apá lori ba haree lia. I ami hamlaha, ha'u-nia amá, ha'u-nia inan, dala ruma nia mak buka hahán, ami hamoos to'os uluk, husi dook mak ami lori ba to'o uma atu nune'e hodi aguenta ami moris. Maibé iha bailoron kuandu ami ukun kafé, osan sira-ne'e hotu-hotu ba de'it Agora, ha'u dala ida ha'u husu ba nia, di'ak liu para haree kultura, maibé ha'u-nia an, tanba ema moris tinan naruk ona ho kultura ne'ebé nia nunka rona ami-nia ideia sira-ne'e. Entaun agora nia sei kontinua. Entaun, ha'u atrapalla maka'as, hanoin ba maun sira, hanoin ba alin sira ne'ebé moris ladún hakmatek iha família nia laran, tanba kondisaun la iha. Sira kaben-na'in ona maibé hetan limitasaun boot tebes. I ha'u tenta hanoin seluk. I ho hanoin ida-ne'e, ha'u husik ha'u-nia vokasaun hanesan frater, i ha'u hakarak buka moris atu nune'e, karik iha posibilidade seluk bele kontribui uitoan atu muda família ne'e sai di'ak uitoan. I maibé ha'u-nia aman nia lakohi simu. Nia hakarak dehan ha'u tuir de'it ne'e. Ha'u tuir de'it ida ne'ebé mak nia hakarak. Mas ha'u lakohi tanba iha uma nia rasik halo problema oioin. Hirus malu beibeik. Dala ruma ema seluk konta mai ita, halo ita lakon sentidu ho buat hirak. Ne'ebé ha'u agradese, la'ós tanba hirus ha'u-nia aman, ne'e ha'u-nia aman ka ne'e. I ha'u agradese tan buat hotu-hotu ne'ebé akontese, tanba dala ruma nia nunka satisfeitu ho buat ne'ebé mak akontese, entaun prontu ha'u hili dalan seluk ida atu buka muda uitoan moris. Maibé nia la simu. Agora nia la simu, kuandu ha'u fila ba uma, derrepente nia ko'alia liafuan balu ne'ebé liu uitoan. I ha'u sente ida-ne'e atrapalla loos. Tanba ne'e mak ha'u deside atu hela dook tiha husi nia, karik ha'u iha kondisaun ona mak ha'u bele haree posibilidade oinsá atu fila ba nia. Maibé maka ne'e, maluk sira, ida-ne'e maka importante. Ita bele haree kultura, kultura ne'e la'ós lulik liu fali Maromak, maibé ita hatene divide buat hirak ne'e, atu nune'e ita labele kaur. Ita moris ne'e tanba Maromak mak fó moris mai ita. Iha Antigu Testamentu ita hotu-hotu hatene klaru ona katak Maromak promete ba Abraão, katak Abraão sei sai ba habelar nia jerasaun, nia jerasaun sei barak hanesan rai-henek iha tasi, no mós fidun sira iha lalehan. Tanba ne'e maka to'o mai ohin loron ita hotu-hotu moris naklekar iha mundu ne'e. Entaun ita-nia jerasaun ne'e barak ne'e tanba hetan ona bensaun husi Na'i Maromak rasik, liuhusi promesa ne'ebé nia halo ba Abraão. Entaun buat hirak ne'e hotu loke ita-nia nian, loke ita-nia laran, i ita fó oportunidade ba ita-nia oan sira atu bá eskola, aprende buat ne'ebé di'ak, hetan esperiénsia foun, ita labele lori kultura hanehan sira, se lae aban-bainrua la iha mudansa. Ita hakarak ita-nia oan sira hetan mudansa ne'ebé di'ak atu halo sai di'ak liután iha futuru, husik sira bá aprende liuhosi edukasaun, tanba la'ós kultura maka ita-nia nian nakloke. Kultura ne'e nia konsekuénsia ne'e maka ne'e. Ohin ema gaba ita, maibé liu tiha ona festa ne'e, ema hetan ita iha dalan, sé mak ó, sé mak ha'u. Esperiénsia rasik, realidade ne'ebé ita haree iha ita-nia kultura. Entaun, ita tenke tau buat sira-ne'e hotu iha ita-nia konseitu moris nian, atu nune'e ita hasai buat ruma ba kultura, ita hanoin didi'ak lai. Bele kontribui, maibé la'ós tanba obrigasaun. Ita-nia kultura, tuir loloos ne'e, nia iha parte ida ne'ebé di'ak atu halo ita koñese malu. La'ós iha nia parte ida hanesan ita hotu-hotu halo, kuandu lia ruma ita sukat malu, ita konta malu, sé mak tau liu, sé mak tau uitoan. Ida-ne'e la loos nia sentidu. Kultura nia sentidu atu halo ita promove, hatudu ita-nia identidade ba nasaun, nasaun sira seluk. Ita hatene malu hanesan mane-mane foun, hanesan jerasaun ba jerasaun, ita-nia uma lulik ba uma lulik, ita konta buat sira-ne'e hotu hodi halo ita rekoñese, ita hodi hatene malu ita-nia ema sira. Maibé la'ós negosia. Negosia hanesan agora daudaun, Ida-ne'e dala ruma kuandu ita obriga malu, ne'e ita kontra direitus ema nian. Ne'e direitu da vida. Ida-ne'e ita tenke entende didi'ak nia kontestu atu nune'e ita hatene ema nia moris, tanba ema moris, ema presiza han, presiza hemu, presiza iha nafatin di'ak, presiza saúde di'ak. Agora, buat sira-ne'e hotu atu akontese iha ema ida-nia vida, presiza nia tenke iha kondisaun finanseira. Entaun, labele kondena ema ida tan de'it lia, wainhira nia laiha. Nia kontribui uitoan, mas nia kontribuisaun maka ne'e ita respeita. Nia la partisipa mós ita respeita, tanba nia kondisaun mak laiha. Ida-ne'e, ita tenke tau ita-nia ulun, ita-nia ne'an, ita-nia hanoin, atu nune'e ita labele prejudika ema sira ne'ebé kiak. Ita tenke fó dalan mós ba sira. I buat ida mak ha'u hakarak atu ressalta iha ha'u-nia esperiénsia moris ne'e, kona mós ba kestaun kaben nian, verlaat. Ita ko'alia dala barak tanba iha mundu sofre problemas oioin, prekonseitus oioin, tanba jéneru, étnikas, rasa i dezigualdade ne'ebé halo mundu la hakmatek ne'e mai husi ne'ebá. Agora, ita ko'alia kona-ba jéneru, ita-nia kultura Timor-Leste ne'e ne'e, ita bele konta loloos dehan katak kuaze mane ne'e hanesan folin laiha. Tanba saida? Mane hakarak kaben ho feto ida, la'ós tanba domin, maibé iha kotuk, iha domin nia kotuk sira negosia. Tanba ne'e mak fó nia folin boot, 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 por ezemplu, 1.500, 5.000 ba leten. Entaun, mane ne'e agora ita halo kestaun ida. Se feto ne'e mak iha folin, mane ne'e mai husi ne'ebé? Iha kultura ema nasaun barbarak nian, ha'u ko'alia kona-ba nasaun barbarak nian, tanba ha'u esperiénsia, ha'u la'o ona iha nasaun barbarak nian, ema ko'alia kona-ba jéneru ne'e katak hotu-hotu iha direitu hanesan, servisu mós hanesan, ko'alia kona-ba igualdade ne'e hola parte buat sira ne'ebá. Ema ida, feto ida, mane ida hakarak forma uma-kain ida tanba domin. Domin ne'e ne'ebé Na'i Maromak mak kesi ona. Entaun, ita labele tan domin, ita labele negosia. Ema ne'e kuandu moris, nia iha kondisaun ona, com certeza, aban-bainrua nia hanoin nia inan-aman sira-nia favór. Maibé ita kondena, tenke fó hanesan ne'e, fó hanesan ne'e, ne'e ita kontra, tuir loloos ne'e, kuandu ita hatene, ita kontra lei direitu da vida. Ita fó fali importánsia ba feto, ita halakon tiha mane nia dignidade. Ida-ne'e maka ita kuandu ita fila fali ba haree ko'alia kona-ba jéneru, entaun dezigualdade ne'e boot liu, boot ne'e iha ne'ebé? Balu iha folin, balu la iha folin. Balu sofre atu moris tanba ema seluk nia vida. Entaun, ita tau buat sira-ne'e hotu iha kontestu moris nian, atu nune'e ita labele negosia, tanba ita-nia vida ne'e ita la'ós mak halo. Ema ho ema la'ós mak forma malu, maibé Maromak mak forma ita, ita moris tuir regra, lei ne'ebé Na'i Maromak deside ona. Entaun, ita-nia ilas, ita halo tuir nia hakarak, ita la'ós halo tuir ita-nia hakarak. Kuandu ita halo tuir ita-nia hakarak, maka ita sei kontra lei ne'ebé Na'i Maromak tau hanesan. Ha'u espera katak ita-boot sira gosta, bele komenta.